أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شنو كين سلر وادان لردن ينوال Əgər sizərləyə Allah'ın fəzli və rəhməti bölməsi idi, çuqum siyan tərttuqculardan bolatdınlar. Aranızdakı şənb günü beliq tutmaslıq toğrisidəki çəklimədən çetnəb getküçlərini qandaq qılğanlıqımızı sizlər ubdan bilisilər. Biz onlara xar maymun bulub kətinlar degen eduq. Biz bu cazanı onların zamandaşları və kiyinkilər üçün ibrat, taqvodurlar üçün vəs nəsihət qılduq.

robbing bizga uning qandaq koli ekanligini iniqteb bersin dedi muso olloh uni chuqum qiyrimu emas yoshmu amas, amas o'ttir yosh bo'lsun deb eytdi silar buyrulg'anni qilinglar dedi ular biz uchun robbingga iltijo qilginki bizga uning qandaq rangda ekanligini aytib bersin dedi muso aytdiki olloh u kolining rangi қарығочыларыны соқландырудыған сап сейріқ болсын, деді. Олар, біз үшін Раббінге елтежа қылған ке, бізге оның қандақ кәлі ішкәлігіне текімі еніқ баян қылсын. Біз қандақ кәлі бұғызлайды ғалықымызны білелмей қалдық. Еніқ болған дейін кейін, Аллах қалыса, біз оны орындашының еліні көкім тапымыз, дейішті. Муса, Аллах оның ер ziroat sug'urishga ko'ndirilmagan bejirim rangida olis yo'q koli bo'lsin deydu dedi ular amdi to'liq bayon qilding dedi ular kolini tepib kelib bo'g'uzladi ular buni o'rin deyolmag'ai tas qolgan edi o'z vaqtida silar bir kishini o'ldirib qo'yib buni bir birinlarga do'ngashgan edinglar halbuki silar yushur'anni alloh oshkorligi uchudur silarga muso orqaliq dedugki qolining bir parchisi bilan o'likni uringlar u tirilib qotilini aytib berudu alloh o'liklarni shundoq tirildirudi silarni aqlini ishlatsun deb qudritining alomatlarini silarga mushundoq ko'rsitdi shunudan keyin silarning dilinglar qaytib ketdi u toshdak yoki toshda mubaq qaytib ketdi holbuki toshlar orasida ichidan suv etilib chiqib iriqlar hosil bo'ladi 'anliri bor yerilib orasidan suv chiqadi g'allirmi bor allohdin qo'rqib yuquridin domalab tushidi g'alirmi bor alloh 'oil amasdir e imon etqanlar yahudiylardan bir guruh odam ollohning kalamini onglab tushangandan keyin uni bilib turib o'zgartiryotgan tursa yana ularning iymon etishini umid qilamsizlar ular mu'minlar bilan uchrashgan chog'da biz iymon etdug deydu bir biri bilan yolg'iz qolgan chog'da bo'lsa iymon etqanlar robbinglarning dargohida bizga qarshi pokit qilib ko'rsa sundab alloh silarga tavratni bildirganlarni ularga so'zlab beriyotamsilar bununga aqlinglarni ishlatmasizlar deydi yahudiylar özlerinin yüşürün ve aşkarı işlerini Allah'ın bilip durduğu Allah'ını okumamdı. Onların işi kitabını yani Tevrat'ını bilmeydiğen, pekat uydurmalar gılık kulak salıdığan, hiyal gılık savatsızlar mı var? Kitabını öz kulu bilen özgertip yizip, andın onu azgını menbaet bədiliği setip etiş üçün, bu Allah tarafından nazıl bulğandır diğüçlerinin halı qo'li bilan yezib olgan narslari tufaylidin ularning holig'i voy bu orqaliq erishgan harom narslari tufaylidin ularning holig'i voy ular bizni do'zax o'ta sanohli kunlardala ko'ydirudu deydu ey payg'ambar ularga deginki silarga olloh shundoq qilishga va'da berganmi agar va'da bergan bo'lsa alloh vadasiga har gizmu xaloflik qilmaydu Yaqis sizlər özünüzlər bilmədiyin nərslərni Allah naminə dəvət edə bilər. Əməliyyat sizlər deyəndək emas. Kimki günah qıl edəkan və günahqı pətib gedidəkan, anı şundaq kişilər dovzaq ahlidur. Onlar dovzaqda məngü qalidur. İman etqan və yaxşı əməllərini qılğan anı şo kişilər cənnət ahlidur. Onlar cənnətdə məngü turidur. Biz, anığa, qılishka, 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 Öz vaqtida biz siroil avlodidan allohdan boshqasiga ibodat qilmaslikqa ota onaga yaqin tuqqanlarga yetimlarga miskinlarga yaxshilik qilishga kishilarga yoxshi so'z qilishga namozni mukammal ado qilishga zakot berishga ahdi olgan edik aranglardagi ozg'ini kishidan boshqalaringlar ahdidan yenib oldinglar Sizlar hamisha shunday yenib olasizlar Öz vaqtida bir biringlarning qiynini to'kmaslikka bir-birinizin yurtunlardan heydəb çıxarmaslıqqa sizlərdən cin əhdi alğan idik. Keyn onu qəbul qılğan idinizlər. Bununğa özünüzlərə məqva. Keyn sizlər əhdini buzub bir-birinizlər öldürdünüz. Arağlardan bir-birin kişilərini yurdundan heydəb çıxardınızlar. Günah və düşmənlik qılış bilan onların qarış tərəfidəkilərinə yardım bərdinizlər. Onlar əsirə düşüb gəlgəndə bolsa fidya verib qutquzub olasınızlar. halbuki ularni yurtlardan haydab chiqarish silarga harom qiling'an edi silar kitobning bir qismiga ishonib yana bir qismini inkor qilamsizlar shuni iniq bilinglarki sizlardan shundoq qilganlarning jazosi dunyo hayotida rasvo bo'lish qiyomat kuni azobning ang qattiqig'a duchor bo'lishdir alloh qilmishinglardan g'opil emasdur Ani şular ahiretnin bedeliğe dünya tirikçilikini setip kişilerdir. Çünkü ulardan azap yenikletilmeydi. Ularga azaptın kurtuluşu üçün yardım mukallenmeydi. Şek şüphesiz ki biz Musa'ga kitabını, yani Tevrat verdik. berdik. Onun din Peygamberlerini peygamberlerne arka mı arka evettik. Meryem oğlu İsa'ga mucizlerne berdik. Hem de onu ruhul kudus Yəni Cibril ilə qolluduq. Hər qaçan birər peyğəmbər sizlərin köhnlürlərə xoqmaydığın bir nərsə elib gəlsə, təkkəbburluq qılı verəmsizlər. Peyğəmbərlərdən bir qismini yalğanğa çıxardınızlar. Yəni bir qismini öldürdünüzlər. Onlar, yəni Yahudilər, bizim dillərimiz fərdilinib qalğan dedi. Əksincə onlar həqiqəti inkar qılğanlıqı üçün Allah onları öz rəhmatidən qoğuladı. Şunı onlar bəkmuaz iman etdi. Yəni tolıq iman etməyidi. Allah tərəfindən onlara qoludiki Təvratnı təsdiqlaydığın kitab Quran gəlgən çağında onlar onunğa isanmıdı. İlqəri onlar Təvratnı sübütü tə boyanqılınğan Məhəmməd əleyhissəlləmni vasitə qılıb qəbrlərə qarşı özləriga yardım gəlişini dilə etdi. ular o'zlari biladigan bu payg'ambar kelgan chaqda uni inkor qildi allohning la'nati mushundoq kofirlarga bo'ldi ularning allohning bandalari ichidan xohlagan biriga payg'ambarlik ato qilganligiga hasad qilganlikdan alloh nozil qilgan qur'onni inkor qilib o'zini nobut qilishi ajab yomon ishdir ular usti üstü ustiga g'azabga uchuridi bu kopirlarga xorlug'uchi azob bor